Jakhong po niphai phli arni Kohora Chandra Sing Rongpi arong amekar Andhuni Rongpi achor Mamoni Teronpi kedamtang Bhomkuru Jakhong po niphai hini arni pen hem along pen avedet aputhak apenan Andhuni Rongpi pen pherangke amei kangni padopon. Lasonsi alanglitum kachobo cherap ta ningkan 13 an dolo lapen asopo ta inutlo pusi pherangke atum along nangchethandun. Lapen achor Mamoni Teronpi nahok le do pusitame oso aphan chijinso ra hem along an chevang pen kemesenji aphan chingki chethan nang pusi apenan Andhuni Rongpi pen choningripon. News Desk Report, Time News, Diphu. To, aphrangsi nanglitum aphan media akorte nanglitum aphan lapen neli ahin pen akero pilo, nanglitum dak nelitum hem an, ante la neli mu akesung, o kesung pik along nanglitum kevang pen kadokave alam Karbi Anglong mate atok nang kedo seme nangtum pachetakji, nangkiri piji, nangketali piji aphansi nanglitum aphan choningrilo, chophalo, nanglitum kevang aphan pura pura pi parpiklo. Lasi ahoklo, neli mu sung un-an lo lapen oso ta alom te kachiri, alom sete aning kerong, alom sete kachiru, asonsi dolo, lasi alang ke matha sung onglo, lasi apor abang neli ha tovar lo masa me kijui ponlo, kijui pon linda ponlo, aning pamena aning parong nang pusi, sitame aning abang ako ahut nangcheduk-ik titi aso. Lasi kenangsot abang ke lalo, alangli nahok do sitame puthot hem kevang pen ajat alam akam sitame kachingvai long pameji lapen kachethan pen ajat sitame atovar kelongji aphan, kemesenji aphan alangli hem chevang serak asonte mepik alam lo mesenji. Lasi nelitum kecho neli atipo he pen kechoningridun ke lalo, alangli vang serak ra pen kadokave alam chethanji aphansi nanglitum media hoi pen nangpachini tha ba nangripik tha pusi nanglitum aphan angno chethan neli. To pini aphrangsi ke Duarbagori pherangke atum aphan akero pi parpiklo. Pini nelitum akesung akepho pen ajoine si nanglitum aphan chophalo lapen nanglitum kevang aphan tame akero pi parpiklo. Lasi non neli akesung kechethanji ke lahenlo. Neli hem achor, neli hem asor kedamtang arni pen, Deobar arni pen chetheklongledetlo. Konat tong kedamlo ne, kopi tong keklemlo ne, koson ne nelitum chechininedetlo. Nelitum donra puriar anta checharjulo, jirpo jirpi anta lasonsi checharjulo bonta me chininedetlo. Lasi nanglitum pherangke amei pen mate thudi pensi nelitum puthot kechiri thuji aphan bor-ilo, neli chor abang ave thudet, mane chetheklongledetlo mate non anta chelongledetlo khobor. Te neli men abang non chethan thupo, neli men abang ke Anthony Rongpi, lapen neli hem asor amen abang ke Sangpi Mamoni Teronpi, lapen neli sopo amen abang ke Lemuel Rongpi, lapen nelitum kechepachor tang ke ningkan 12 mate 13 an dolo. Lapen neli hem asor non nohok le do ta kechevang thu pen puthot nelitum lahin lahin kechethan pen kopi kesung kopi keduk pen ma nelitum kechethanji mate kechepakengji aphansi puthot nohok le do tame kechiningri thulo nanglitum kone Karbi Longri Abirta mate la pherangke amei pensi nangtum aphan chinilo.